Nitubatangirra muno kuhuliriza Iraka lya Bunyoro kuruga kuno mu diaspora, hano mu TGM Radio. Nitubatangirra muno kuhuliriza Iraka lya Bunyoro kuruga kuno mu diaspora, hano mu TGM Radio. In your prayers, always remember those on the streets. I mean the street children. Those without shelter, food, neither drinks. Abatagira ebyokwesweka nk'engoye n'essuuka, bona tutabeebwaga. Port Belgium. Okubonabona kw'omuntu kutandika nakyazaarwa, okwakura biba byakugumira olunda cyumbaho n'amarwa busaho ekiba kyangoihireho okusibamba omutima. Sometimes obwakozere nibayiba abe bitimatima agabire byenanhira balyamba baitu bakora ogw'okumwima. Ensi ya leero kizibu kufuna omunywana kukwiha mu kirima. Everyone is full of secrets, otaireho nekimama okunihira kukehamu mazima k'obwoferwamu doze nibakweta kunihiro yehura n'ohwamu buli kimu kihindukire tiharumu ow'okwesigamu bakumaramu amaani goze nibarora n'ojja kurugamu. Mutahi wange yahukaniza owokwesiga akasigara omu busayo ndi nondi niwe Ruhanga ogwo ow'omwiguru kiri ky'omugaso muno buli kiro kumuteekaga haiguru anti bahawe emigisa abaikiriza batakuroraho ekyo kikuru guba mukaro gwaijuka nonenaho ebigambo by'omukuru otahwamu amaani nobarakusinga mukaruru. Keep trying again and again. Kimanyiro ija kurabamu. We go through a lot and unperfect times, but I don't lose. No matter who you are, where you're from, what you do, don't lose. In times of sorrows, quarrels, let's keep hopeful. In times of sorrows, quarrels, let's keep hopeful. Have you ever been so confused that you lost hope, felt like you got no solution, you were all alone in a situation that you never dreamt? All along it's ain't easy, just no better life is saying hello, better be stronger, deny being a loser. I've seen a lot since I was little, but now I remember when my mama used to tell me that never lose hope, keep focused and pray to the Lord, no matter what you're going through, though hell or not, believe in yourself, sister, brother, you will break through. If you win, you'll be happy, if you lose, you're wiser. Just gonna provide though you got no profession. This is a confession, you go find a solution. Make clear options, be a new creation. Keep it burning like Joanita Jackson. Life is all about answers, not questions. Regardless of what you're wanting, demanding, craving for. Don't lose and hope if you want to be an emperor. We go through a lot and unperfect times, but I don't lose. No matter who you are, where you're from, what you do, don't lose. In times of sorrows, war. Nitubatangira muno kuhuliriza Iraka lya Bunyoro kuruga kuno mu diaspora, hano mu TGM Radio. Welcome, welcome our viewers and listeners. This is Iraka lya Bunyoro om diaspora, brought to you by BKDA and Africans in London TV on TGM Radio. Caroline Ajuna Atenyi Chibuka is your host, and thank you so much for tuning in. And please continue to be with us, send in your comments, your suggestions, and questions that you want us to ask us our guest tonight, and we'll be able to respond accordingly. Today we are having a very special discussion on such a very important event in Bunyoro Kitara Kingdom, that is the Empango. Today our show is a special show that is going to be focusing on the Empango event. And before we go on, I just want you to see a little video of what happens on this actual day of the Empango back in Bunyoro. Unfortunately, this year it's not going to happen because of COVID-19. But please join me and see this video. Thank you. This is a brief. This is Very where many people are here to basically the witness whole this Empango, that's wonderful where occasion. the ceremony starts. And that is the mound. Okay. Now Abasita And is the clan. Royal trumpet players are also ready in their attire. Okay. Very many people are here to witness this wonderful occasion, and that is the mound. And royal trumpet players are also ready in their attire. He's asking, "Can I come?" And they are saying, "Come." He's shouting, "Can I jump? Should I come? Come." Ebirogo ebisezi bikwenzako emali ya moti singa yanunge. So 9 times. So the royal trumpeters have started playing, and people now should dance. Before that, they were not allowed to dance. That was Irambi. During Irambi, they don't dance, but now it is Empango, they are supposed to dance. Those who brought the Empango drums are here. They have paired up. Makondere players, Kibaire trumpet players. The others were from the lake side. Mwebale muno aba viewers baitu n'aba listeners. Ago nigo amazina gabeeta amakondere agabazina ha mpango nk'omugabo oine. That is the great dance that we have on this function. Hati nk'obutuwagambirege, this show, for those of you who have just joined us, this show will be both in English and in Runyoro, the language that is spoken by the people from Bunyoro Kitara Kingdom. Last week, we were privileged to host our Deputy Prime Minister of the Rukurato of Bunyoro Kitara Kingdom, Owekitinisa Honorable Apollo Rwamparo. And today, I am delighted to be hosting our special guest, who is the Bunyoro Kitara representative here in the UK, Owekitinisa Mukyara Daisy Amoti. Ali hamu naitwe hanu, agenda kuba natugambira kiki kyali hano mu UK kandi natugambira more about this great event. Owekitinisa Amoti Daisy, tusemererwe muno kurora. Thank you very much for honoring us and accepting our invitation to come on this program, The Voice of Bunyoro omu Diaspora. Tugambire obugambo buke aba viewers baitu who you are, Amoti Daisy Owekitinisa. Thank you so much for coming today. Thank you. Otyo munatenyi. Mwebale muno n'abakuru bawe munywena, mwebale kuntangira mu studio zinu. Ekiro kya leero ndi njagwize muno nkuuro mubimbo gundi kubi. Amabara gange ni nyawe Daisy bya Ruhanga Moti, mba muhinda kati kandi nkakomwa omukama waitu agutamba Kabumba Rukira Basaija, omukama wa Bunyoro Dr. Solomon Iguru, okuba mukwenda we runde mu rujungwe kitwakweserere representative we omu UK diaspora, baita atali UK yonka. Akagamba, "Daisy, nkwenda osoroza Abanyoro bona omwihanga, niwe okwijja kunkikiraga." Hati nigwo omulimo Kabumba yankwasize. Baitu omu yange ya buli kiro mu hano mu UK, nyowe nkafoundingaho rundi nkatandikaho ekitebe ekibeeta Innovative Vision Organization, IVO. Nitukonyera abantu abakutalibanizibwa oburwaire bwa HIV and AIDS, nitwegesa abaana how to prevent themselves from getting HIV, n'abakuru abarwaire nitubakonyera. Kandi n'ekindi, nkaba abamu Abanyora babandize hanu omu UK kuleeta ekiteekerezo tweteranize, nuko twazaire ekitebe kitukweta BKDA, Bunyoro Kitara Development Association. Ego. Mwebale muno. Muraire muta, musiibire muta, kandi mwirirwe muta emyenda ya Kitara. Webale muno Owekitinisa Amoti Daisy kutugambira who you are. Tusemererwe muno kuba naiwe hano today. Hati nko kiro kino butugambire ba viewers baitu na ba listeners baitu nti kiro kino tukihaire, we have dictated this day to the Empango. Empango normally happens on the 11th of June, which will be the middle next week, in the middle of next week. Baitu habwokuba tijja kusobola kuba mu studio, we decided to talk about this day today. Hati Owekitinisa Amoti Daisy, nkuba otugambire niwe akukiikirira wa representing omukama waitu Dr. Gafuabusa Solomoni, the fourth, the first. No, yeah, first as Iguru. Iguru, akakuha obukulu obwo okwijja kutubaga, kutukuumakuuma n'okutugambiraho ebiki ebitulina kumanya Bunyoro Kitara. My first question to you is, what is Empango, and could you give an overview of this great event? Batayi bange, empango nkaba n'omugisa muno okugibamu. Buli kiro ndahuraga empango ningamba, baitu kuruga ndi kaana kato nindora ise nyowe na ekanzu egyo okumara ewiki yoona nategeka ekanzu neteteti kugenda kuguruka empango. Nanyo baitu taata, kuguruka empango nibyo biki? Baitu ati nkerora n'amaiso gange. Empango kuba kujaguza ekiro ky'omukama aba aikaliziibwe omu ntebe ye, rundi okujumbura engoma. Empango egyo. Erumu ebintu bingi muno ekitwakwesere rituals, baitu ekikuru muno kigenda n'engoma. Empango eine engoma yayo. Twine engoma yaleserwe eibakweta enkooto muno tibamulinde, the biggest drum mugirozere nkuniira. Twinamu engoma, kandi buli ngoma egira emirwe yayo. Every drum has a purpose and every drum sounds differently. Baitu engoma y'empango eterwa omurundi gumu buli mwaka, ekiro ekya no, June 11th, ekiro ky'omukama yaikalire ha ntebe, when the king, the current king, Dr. Solomon, yaikalizibwe ha ntebe. Twija kweyongera muno kiki ekibaho mu mpango, baitu ekikuru twina kumanya empango eniira buli yamaraga ebiro 9. Nibaguruka, nibasemerwa, nibakora rituals, baitu biro binu habw'obwire abantu kugenda kukora tibakusobola kumara ebiro 9 nibaguruka empango. Hati bagifundize ero mu biro 4. Baitu omukama waitu Dr. Solomoni atuleteiremu ebintu byaka, amodernizingire muno empango. Tekyaligamba ngu ababiito bonka, abasiita, abahamba, nangwa hati abantu be boona abaraliza, araliza abakama baruga Tanzania, abahehe baruga Congo, baruga Zambia, buli kicweka ky'ensi yoona abantu basibira hali Karuziika kwija kweroraho kiki ekigenda omu maiso ha mpango. Empango kurugira kimu, ebiro nibasembeza mpora mpora mpora. Ekinkumanya tutakaikira climax rundi ekyonyini ekyoguruka empango, habaho emirwa, habaho emikoro. Hati nk'abajwara kondo baina kugenda kubungira gasani hali omukama waitu Kabalega yatuliza hali yahumulizibwe, baina genda okwo. Then habaho emikoro endi yoona. Hati nka saaha 9 omu rukyakya, empango obo negenda kutoma esaaha 9, omukama, nibamwimukya, na aina ritual zaina kuperforminga, aina emikoro eyaina kukora. Hati esaaha 9 ezo, ekikuru muno omukama bamusendekereza nagenda omwirisizo. In other words, kraal, ente z'obukama hali ziri, nukwo naihamu ente eyarahereza abantu be balye bajaguze empango. Ezo ziba saaha 9, between saaha 9 n'esaaha 10. Omukama nagarukayo nahumuraho, kandi abamuhedinga bamutwara mu kraal rundi omwirisizo batekwa kuba babiito. Batekwa kukora emikoro kurora ngu omukoro gugenzere kurungi. Nagaruka nahumuraho. Obuziba nizihika saaha nka 2, 3, omukama aina kugenda kwoga. Kandi tibiri kwoga ebyaitu ebitugamba. Haroho omukoro kutekaniza omukama, kumwogya, kumweza, kurora ngu ayetekanirize omukoro gwe. Ati egyo bathroom itwakwesere shower, bagyeta ekyambukya. Atakabaire kulya breakfast, haina kuoga, haina kwetekaniza. Obo rigalia ebyajja kujwara byona bitekanizibwe. Obuziba nizihika saaha 4, alireire ekya breakfast ekya nyenkya, emikoro netandika. Baina kumwikaliza harubaju rw'obulyo, haikaraho omugo. Omugo waitu nuwe Margaret Adyeri Karunga. That's the queen, yeah? Yes, the queen. Harubaju orw'obumoso haikaraho mama we. Oironi twijuka mama waitu akahumura, baitu omugwetwa we niwaina kwikara. Omukama abakyara abo bamusasagire, omwe ali ha bulyo, omwe ali ha bumoso. Tukwija kweyongera bamazire kwikara hati obu abasiita. Abasiita abayahwire engoma. Engoma egyo bakagihebwa. Abachwezi nibagenda nk'okutuhuura bakadisappearinga, baitu bakagikwasa Abasiita. Baitu Abasiita enjara ekaba erai kubaita, engoma bagiguza omubiito Rukidi Mpuuga. Bagamba, "Tujune enjara, itwe twara engoma, katuguze engoma otuhe muki?" Obukama. Oburo. Hati niho ohura ngu Abasiita mukatunda engoma, mukagiryamu oburo. Bless them. Baitu Omukama akabaganyira, yagamba, "Nainywe mubaine mutaasa abaana banyu." Nkya ngambire engoma egyo ninywe muragyahuraga. That's why they keep it. Abasiita nikyo bahura engoma egyo. Obwika empango, Abasiita nibo babanza kwija kuhemba engoma ey'Omukama arajumbura. Ego, ebindi tukwija kuba ntubyongeraho, baitu ebintu biri bingi, ngira abantu kudigestinga buli kimu namu n'engoma n'emirwa na rituals, tujja genda ntubicwacwamu kataito taito. Ego. Hati engoma eno agiteera ebiro emiro enkobu tuboine omu video yaitu aho abatwolekeza agiteera emirundi 9, isn't it? Ego, emirundi 9, na okwiri nawe aho niho aizira, Abasaija n'abasaija baine ebikwato byona eby'obukama, aho niho okwija kuroora regalia, niho okwija kuroora abaine akagugu karumu oburo, abandi bagamba irizi nangwa kyali habamu embibo. Omukama nayenda abantu be batafa enjara, bateekamu embibo y'oburo. Hati aho niho abahamba bakwizira, abalimi. Hati abahamba abo nibakwata twakurwesere orusalizo orundi ki, baitu reki mu Rujungu. Hati aho niho basibuka akasaho ako karumu ki? Embibo y'oburo. Omukama yarahereza abantu be bagende kusiga batafa enjara. Ekibaboine kikaba kingi ekyabasiita. Enjara erai kubaita. Ebi byona bihoire, engoma agijumbwire emirundi 9, okwira agiteireho emirundi 9. Haroho abandi abali ati nk'engoma eruga Bugangaizi, enkooto muno egyo. Egyo nayo bagiteeraho emirundi 4. Hati Omukama naikiriza abantu be ngu empango etomere, amakondere gateere, abantu muguruke, njumbwire, Omukama abonekere, mwegonze. Hati nihaho tube niha akaswaho engoma bagiterera niba Omukama bamusendekereizege bamutwara akaswa. Abandi bakesere moudi, abandi bakesere hill. Baitu akaswa nirwo orulimi tukuzire nituhura nibakeeta akaswa. Mwana iwe otazanira akaswa, leka leka leka. Obu mama obu yantwaraga omu biito, kati ntugenda omu kikaali, leka leka omwana wange otampemura. Ego. Hati nk'obutuku obwokuba notugambira engoma nk'obagiteera, we know now the drum is done 9 times hakaswa. Hati tugenda kuba ntugenda ha break. Abantu nkubarora hano, Alisi, you are watching, Alisa Atenya Tugonza, you're watching, Sam Chitone, you're watching, thank you very much. Our friends and everyone across the globe, please tune in and send us your questions and comments. We are going right now for a break and we'll be returning with Owekitinisa Amot Deize nayongera kutugambira how the Mpango is celebrated. Mwebale muno kutuninga in. Please stay with us and we'll be returning after the break. Rock Deacon. Just a little distance. Seven King. I'm about to get there. Collabo Tanks. Igby Family. I come from media. Mass Pro Films. Real power. Party beats. Bless them. Kasigaire kataito. Just kantu kataito. I'm about to get there. Kuleba nseri. Abojo bagambe nkuija. Nanyowe nkuija. Itwena tugira biroto. Itwena twikara ntutera mu bufoto. Turota future nkoto. Tupowe n'abalodi turuge mu ghetto. Kuragura ati hasigaye yo kataito. Oruge mu sapato twale nkaito. Tandika na kaino bongo niyo. where you're coming from. Doesn't matter who you are. Just have faith in God. Faith in God. Just a little faith you need. Come on. Urazo tapoweyo kumafanya kazi urasanga jamutoza fasifasi abenugu babasoma ibingelesi kolera hapesi yawe tabita mukosi urabire mbingi tatwala igesi tibyanguhire kiko kibo kukosi tekaho fese ngambu y'abajasi otakankane mbera ketere byasi osembeira kibeta sakisesi. Those are the fruits of persistence. Mbera kebe nkambu ya kayasi otakankana one day you will dance. Kataito, kataito. Nekusingura. Kataito, kataito. Kuleva nsele. One step, one step. Just a little step like this. One step, one step. Something is about to happen. Kataito, kataito. Nimuhuliriza eiraka lya Bunyoro okuruga mu diaspora on TGM Radio. Nimuhuliriza eiraka lya Bunyoro okuruga mu diaspora. Nimuhuliriza eiraka lya Bunyoro okuruga mu diaspora on TGM Radio. I'll be there. I'll be there. Mwebaleyo ha break bojo inywe tukubarora. Betty Kiarisima, thank you for tuning in. Gina Osborne, thank you. Tugume Beni Soke, webale nayo kutuninga in. Tadeo from US, thank you for tuning in. Patrick Kikia from US, I think. Diana D from Leeds, thank you for tuning in. Inywena mwebale muno kutuninga in. Hati tugarukire ha break yaitu kurugo break. Owekitinisa Amoti Daisy. Ninyenda kukaguza, why was it important ku celebrating empango, or why is it important to perform empango? Otyo muno atenyi empango nikyo ekijaguzo ekireeta Abanyoro boona n'enganjani za Bunyoro kuruga omu nsi yoona, kandi kitwijukiza ekiro twatungira obukama, ekiro omukama waitu Dr. Solomon Iguru Agutamba Kabumba yaikalizibwa mu ntebe ye. Bw'oraba oli Munyoro otamanyire empango kiki, bambi nkusaasa muno naiwe. Kasita kya leero tutandikire orole akara akorabo tetegereza ogenda okasome. Empango niyo cultural exposure. Hampanga aho mali orora kimu emirwa yaitu ya Bunyoro, all our cultural background, ebyafaayo byona norora abantu kubajwaire bojo kubasemereirwe, amasuuka abakyara, amakanzu abaami, embugo ababito kati abo ebona nibagabwaga. Batayi bange, empango kintu kikuru muno. Tosaako yeta Munyoro otegondeize otajagulize mu mpango. Empango is the coronation. It's the day our king was enthroned to his seat. Okay, thank you very much, Amot Daisy. Owekitinisa Amot Daisy, sorry. Aroho Tugume Beni Soka na kaguza habwake empango yamaraga ebiro 9. I think that is a question that you can answer very quickly. Yeah. Ebiro 9 habwokuba oboine buli kimu kyona kigenda 9. Yes. Omukama engoma kwempango kugijumbura mirundi 9. Yes. Buli kimu kinagendera mu mwenda omwo. Haijamuga ebintu bingi 9 9 9. Baitu kikusikira byafaayo byaitu omwenda ekiro kya 9 ekyo emirundi 9 kimanyisa ebintu bingi muno omu Bunyoro. Katuniire tuligaruka kuongeraho ebintu ebyo tujja kubigayagaya tubitematememu muno, baitu ekinkugamba ebiro 9 bisignifyinga omukama kujumbura engoma emirundi 9, okwiri emirundi 9, ebiro 9 n'abantu nitweteekaniza nukwo ekiro kyonyini tuguruke empango. Wow. And I think I'm meant to understand even the royal stool is 9 stands, isn't it? Ego. Okay, that's ekyo nakyo katuni yetu atunga akaire kugibazaho royal stool. Yeah. Ekyamananu tukasigazeemu. Okay. Emu bakagituibaho eri Bungereza kunu omu Pitts River Museum, kandi omukama Kabumba narwanisa muno, kandi ninsaba Abanyoro itwena tumweteranizeho tugale ebyaitu. Tugale esituulu ya Kabalega egyo. Alright. Okay. Owekitinisa Moti Days abagambira Abanyoro inywena mwina kwegaita nawo abali hanu, mainly abali UK, abokuba biri hanu mu Bungereza, turole ebintu ebyo tubigarwireyo Bunyoro. Kandi n'owekitinisa Rwamparo akatugamba, Akiki Rwamparo akatugamba last week ebintu ebyo twina kurora tubigarwire nambere bina kuba. Hati owekitinisa Moti Days, one of our viewers last week akahabuza omutalindwa, the week before last week akakaguza omutalindwa wa Rukurato habwaki empango etarotatinga in all the districts in Bunyoro kingdom. Ekyo viewer waitu ogwo kusobola mugarukamu ekikaguzo ekyo? Ego. Ekikuru muno, titukusobora kugirotatinga rundi kugirubasaga hanu nahali nahali. Habwaki? Twina karuzi kemu, palace y'omukama, official residence y'omukama eri Karuziika. Hoima. Hati akaswako tokusobora kukaimukyaga, tokusobora kukayahoga buli kiro, ogende kandi okatwale Kiryandongo, okatwale Kibaale. It's hard. Nikyo itwena twaikiririize nk'okutugira Buckingham Palace hanu. Eh? Hati naitwe Karuziika. Eri Hoima. Ekiro kyempango, all roads lead to Karuziika. Akaswako tikakusobora kurubata. I know. Nikyo itwena twina kukora ki? Kwesorolezaga Karuziika. Kandi kintu kyamaani, bojo bwoika Karuziika hali ii nogamba malindi Munyoro. Bunyoro mama, nkugonza kugonza muno Bunyoro. I know. Long live Bunyoro. Hati owekitinisa Daisy Amoti, Alisa Tenya atugonza akagwize, what is the dress code of okuguruka empango? That is a very good question actually. Atenyi kuba mbaire ninsobora mba nakugurukiramu ndomusuuka yange omwenagiro gwa Bunyoro, eh? Hati omukyara oizire omu kasikaati, oraguruka ota empango? Oina, eh? Eh? Kugenda mpora mpora mpora, eh? Oina kujwara esuuka omwenagiro gwa Bunyoro. Amina. Ogwo n'owekitinisa Moti Days abagurukiremu empango akugambire we have to dress very smartly and very decently kugenda kuguruka empango. Abasaija oba Abanyoro abaami baitu bajware kanzu and a coat, era nk'omubaboinege omu video yaitu nibaguruka empango. Hati owekitinisa Amoti Days, nkaiwe representative wa Bunyoro Kitara hano mu diaspora, during this week, what do you say to us the Banyoros as we prepare towards the event which is the 11th of June kukora omu wiiki enu? Batayi bange, tutandikire. Ninsiima muno TGM, ninsiima muno African TV Online, ninsiima BKDA, ninsiima batayi bange kutukora ha mirimo y'Omukama. Ekintu kinu coronavirus etutayiremu muno. Buli obutubaire nitusobora, ababaire nibasobora, tubaire nitusibira Karuziika. Nitugenda, baita abatayi baita batulekere enyuma, mubaire nimubaza ha mpango, ha TV, ha rediyo. Kandi ninsaba ekintu kinu tukyongeremu, eTV zone za omwihanga mwongeremu kwijukiza abantu empango kiki, tukole ki, kandi tutakangira haguruka empango kwonka, tutekereze tujja kukorera ki Bunyoro nyina itwe Bunyoro. Kiki ekiturakora? Empango ey'omwaka guno ehoire, tukulinde egarukaho, baitu tukuba tukozereho ki kukurakuraniza Bunyoro yaitu? Niki ekyo mbaire ninsaba Abanyoro batayi bange nywena mu mahanga ali muli, mutasigara ha kuguruka kwonka, baitu mutekereze kiki ekitukusobora kukora kukurakuraniza Bunyoro yaitu. Kandi Kabumbo bwasembereyo kuija kutubungira mu UK 2016 akagamba, wewe musake ni mugaro muka nalima harungi ainuka. Abandi tuikaire Bungereza myaka 3, myaka 35, obwire tibuhikire. Niki ekyo ngambira bagenzi bange inywena abato n'abakuru, mwikale nimuteekaniza, nimupulaninga kugaruka omuka rundi kukora ekintu. Omuka nimuguruka empango, nimwijuka twine omukama, baitu nimuteekereza Bunyoro tukozereyo ki? Webale muno owekitiinisa Amoti Daisy. Nkurora hana Morina Linda, thank you for tuning in. Judith Bigirwa, webale kutuninga in the UK. Daisy Martha Bojo inyo, mwebale muno. Questions nkuzirora, nkurora someone from US abaina kaguza. Anyway, as I go through the questions, I just want to ask owekitiinisa, hati empanga eno tugigurukire, omukama bamuteireho, hati kiki ekigarukaho the day after the empango? Ira buli abantu barazamuga nibasiibamu nibakyaguruka empango, baitu hati habw'emirimo y'abantu bainagaruka ha mirimo, titukyasobora kumara obwire obwo bwona nituguruka empango. Baitu nk'okungambirege ebiro 9, omukama waitu amodernizingire, yalesiremu obukodyo buyaka. Omu mpango omwo haroho marathoni, haroho obutwabaire na Kiprotich, naija kutandika marathoni, empango marathon, harumu rale kabalega rale. Leero egyo omukama bwahuuba efulaga rundi kugamba mugende, abantu boona basemerwa muno okurora ngugo Kiprotich ngu empango eikire. Harumu kurora ngu abaana bato nabo bege kuguruka makondere. Harumu kwegesa abaana b'amasomero amazina gaitu g'ekinyoro, orunyege, entogoro, habamu ebintu bingi, baitu titukyasobora. Hati twina kwinura empango eina kukinga esaaha 9. Tituraza obutuba tuli bokumara omukoro gubandize, oina kukora kikurora ngu saaha 9 mwabwire, omuramuli kigaruka kijja kuba saaha wundi, baitu hati tukyasobora kugarukaga saaha 9 itwena tuba ntwabura tuliire iranu enda ziguse nyoti nkarwaga kifi kyenyama ekyanyesere nkakiri nkakikwasa emikono 2 obu naibaire ha mpango, baitu obu tukamara feast itwena ntwabura nitutaha mu maka gaitu. I meant to understand, I read somewhere ekihuro ekyo kiine special name. What is it called? Oburaba okimanyire, owekitiinisa oraba otakimanyire ojja kitugambira next time. Nkwija kibagambira, baitu kitumanyire omukama ainura, omukama ahereza abantu be ekihuro ekyo, mujaguze musemerwe nawe. Eibara lyonyini katwije tulibatungire tutakakingira studio. Okay. Margaret, thank you for tuning in. Robert Akiki, webale muno kutuninga in n'okutusiima. Akiki Kugonza from US, thank you for tuning in. Daniel Mugisa, ngira oboli nkaha. Daniel Mugisa, ngira oli Uganda oba Kampala oba wherever, I don't know. Thank you for tuning in. Mwebale munywe na kusiima, bojonye tusemerere muno, mwebale kutusiima. Mot Days owekitiinisa akyatugambira kiki ekikolebwa ha mpango. Hati Amot Days, tusigaize eddakiika 10 kumara programu. Hati ekiro ekyo the feast, the name of the feast, oba takitungira omu notice zaawo tafaayo muno habwokuba manyire tujja kuba ntukweta again kuija kutugambira more about this empango oba another topic about Bunyoro history. Probably we'll talk about it then. Hati otakamalirize tutakagenzere. Tukwenda otugambire what is the importance of us the Banyoros or anyone to know their history and culture. That is the major question for this program. Okuba tukwenda at the end to compile and tell the people of Bunyoro why they should be proud of their history and their culture. Iyo otyo munatenyi. Batayi bange nk'okubagambirege, nyowe nyena njwigirwe, nyena nkure amasamererwa maingi muno habwokuba ndi Munyoro. Omuntu otamanyire obuzarwa bwawe, omuntu otamanyire oli Munyoro, omuntu otakwegondeza kwenyumiriza mu Bunyoro, hata ekyo kyali okuba oburabuzire. Kikuru muno twege byafaayo bya Bunyoro, tubyegondezemu, tubyenyumirizemu omu mazina, omu kuhandiika, tuhandiike ebitabu. Abakuru baitu abamuzei bagenzere nibaturugaho. Hati itwe abaana baitu tulibaherekera ki ekikubaoleka ngu tuli Banyoro, tuzarwa Bunyoro? History eri very important. Nyija kusharingaho nainywe akagambo k'omusaija kyali akatwarwa akaba mu family y'abasilevu, nibamweta Marcus Garvey. Yacura yagamba, "A community without a history or that doesn't know its history, it's like a tree without roots." Ekindi ekyo mukirole. Mali buturatamanyire history yaitu, alituruga tukugenda nkaha? Titubuzire. Tubuzire. Ego, abaana baitu boona tubegesa Orunyoro. Naitwe twenka abakuru Orunyoro rugenda nirutabatabuka muno. Nitulima. Nitwebwa Orunyoro rwaitu, nitwebwa owaitu alituzarwa, tukagura amamogeji, tuli mu maju g'abajungu baitu. Omukama bwakweta tukwenda otugaleyo owaitu Bunyoro. Abasogo obu bafa babaziika batunulire Bunyoro, abokuba abaijukuru baitu. East, west, home is best. Bunyoro tugigonze kandi twikale muno nitutekereza kiki ekiturakora Bunyoro, kiki ekiturakora kurwanisa ebintu byaitu ebibatwibireho kubigara Bunyoro, n'abaana n'abaijukuru nabo babisange babirole. Nikyo ekitekerezo kinyi na bagenzi bange abali diaspora, twegesa abaana Orunyoro, twegesa abaana ebyafaayo bya Bunyoro. Leka begondeze mu Kabalega, begondeze mu Karuzika, begondeze mu Dr. Solomon Iguru. Bojo Dr. Solomoni abumbire agambire, batayi bange abaana ba Bunyoro, mugaruke musake ni mugara, mwije tukole, mwije tukole. Niki ekigambo akagambo k'omukuru akankwija kubasibira tugende nako. Webale muno Wekitinisa Mot Daisy kutugambira the importance of knowing our history. Abantu bona bakusiima. Charles Sewanyana, it's a great job, thank you for appreciating our TGM. My crew, people are saying thank you so much for doing the job. Deborah Kakiza, thank you for tuning in. Muzei Kabija, webale muno kutuninga ini. Bojo inywe mwebale support. Thank you for the show. Amote Alana Abitegeka, mwebale kutuhea ekitinisa owekitinisa Moti Deize, bakusiima, webale muno kuyija ha show. Bojo inywe mukaguze owekitinisa takagenzere, mukaguze ekikaguzo ekyaragenda nayo nagamba wewe abantu abo bankagwizege ekintu kinu kankikyo wa Mukama, mutuheye ekikaguzo ekyo. Hati ninyenda otakamalirize, tusigaize edakika 7. As our viewers are bringing bagenda bata kinyebere kyonka munganyire. Ekikaguzo. Gina Osborne, thank you for supporting us all the way. Mami, I'm sure, is tuning in from Barbados. I appreciate your support. Samuel Kakembo Chitona Arali, webale muno. Hati owekitinisa Mot Days. Ego. Otugambire importance yaitu omuntu atayina the root, ogambire omuntu atayina history ye runda atakwijuka ebyafaayo bye, halarugire akusana omuti gutayina emizi, tayina foundation. Nikyo ekikuru kyebyafaayo, history. Kandi nsiimire muno Abanyoro inywe nabaimukiremu gavumenti rundi Ministry of Education wekabaihire history ya Bunyoro omukusomesa abaana. Mwebale kwimukiramu, mwebale kurwana abaijukuru ba Kabalega, tugarukireho. Kandi tukwija na umuro gw'amaani Bunyoro. Spirit or the attitude of conquer or die. Kusingurwa nfa ngwayo. Ngwayo, conquer or die. Eye Kabalega oye. Kabalega. Hati Lega. Lega. Hati amoto takamalirize, tuheyo obugambo butaito aba viewers baitu nabo baragenda nabwo bokuba musirire kaguze kibara kupininga lero balemerwe. Hati tugambireyo mu budakika 5 kiki ekyokwenda kulemesa ekisembe kyokwenda kutulekera otusibirire itwe emyenda ya Bunyoro eyo representinga omu diaspora. Abanyoro, Abanyoro, Bunyoro, Bunyoro niwe mama waitu. Tulina kugonza Bunyoro. Tuleke kubura. Harimu abakwatwa ensoni oba boko nibabura, nibora, nibabuza Oruganda, nibabaza Orujungu, tibakwenda kubahura nibabaza Orunyoro. Batayi bange aba musician, mutandike kuzina ebizina by'Orunyoro. Amatelevisioni, eh? Osobola otakweyeta Bunyoro Televisioni, kandi okatandika kutubaliza omu Ruganda, bojenye tinja kigamba ekyakanyagwe. Baitu bataibanga Banyoro, twegondeze mu Bunyoro. Kandi Bunyoro Ruhanga tuhaire ebyobugaiga bingi ebikooto muno. Twina oiro, twina kibiro souti, twina itaka. Batayi bange Bunyoro, hati niite twakubaire ntuliisa amahanga goona. Tugende omuka tukole, tukonyere amasomero gaitu gagwire. Abaana tukasomera omu masomero g'omubyaro, twarugaho twagenda Makerere, baitu ate abaana baitu abaana bakuburabura. Habwaki tutagara ekitwaihire mu masomero ago? Tugaruweyo, tugareyo, tukonyere amasomero, tukonyere amarwaro. Baja omuntu wawe akurwara n'oburwa nalora amuyikiza. Okay, owekitiinisa, we bali muno obugambo obwo. Hati aroho Mugisa akaguza Obis of Kabalega, where are you? Big, big is big. Kabalega boys, mwije ha show mubaze have a great Kabalega Secondary School. Hati we are going to be leaving the show. We'll soon be leaving the air. We have only 3 minutes. I just want to thank our guest, Owekitiinisa Amoti Deize, webale muno. Thank you so much for honoring us. Itwe aba TGM hanu, kandi nokuhonoringa kukweta waikiriza kuija kubaza naitwe, kandi ntunihira ojja kuba nogaruka next time, because our show is going to be continues every Sunday, same time. And our viewers, thank you so much for tuning in. And as I said, Amoti Deize, Owekitiinisa Amoti Deize, ajja kuba nagaruka natugambiraho ebigambo bimwe byatasoboire kubazaho today omu history, as we continue to talk about the history of this great kingdom. Hati, I want to thank my crew here in the studio, and I want to thank Bunyoro Kitara Development Association, who do support this program, and Africans in London TV, who also support this program. Thank you so much for all you're doing to make this program continue. And as I'm saying, we are going to be going off of the show. Thank you so much for tuning in, and please continue to follow us on TGM Facebook Live and all our different, as mukuziroraho zikurabaho a studio bakubolekya how you can contact us. And thank you so much for tuning in, and we'll meet again next week. Empango is on the 11th of June. Please don't forget to remember this great day on the 11th of June. And thank you so much for tuning in, our viewers. We continue to see you next week. Mukama abalinde konkwa odayi kusingurwa tugwayo. Ayo. Itwa Abanyoro. Bye. Thanks for tuning in.